Importante man talaga na masabutan tayo ng season of creation na tatain ipigsa celebrar. Dahilan dyan, makakaiba ta via Zoom si Father Eric Martiliano, ang Executive Director kang Social Action Center kang Diocese of Legazpi. Maray na pagkahapon po, Father Eric Martiliano. Welcome sa programang Usapang Pamilya with Jen and Kuya A. Good afternoon, Jen, Kuya A, as in sa siri masagabos na mga paraan tabay sa indong programa ko na hapon. Okay. Thank you so much, Father Eric. Ano po sa oras na itatao mo sa samuya ngunya na pagkahapon para maisihan kan sa tuya ng mga paraan tabay, especially kung ano po ang season of creation. First question, Father Tabe, ano po ang season of creation? Okay. Ining celebration na inikan season of creation, ginibo inikan simbahan bilang kasimbagan duman sa agyat na itinausa sa tuya ni Pope Francis sa ginibo niyang librong Laudato Si sa taho kan mga dakul-dakul na problema sa lado kan kanlikasan. Dakul siyang pang-agyat as in imbitasyon sa sato as in bilang konkretong kasimbagan, as in pagirumdum sa mga tao every year, nagtalaganin gari special na panahon ang simbahan, tanganin sa liwat, balikan itong imbitasyon as in agyat sa sato kan Santo Papa. So taon-taon po, pigigibot tayo ng season of creation from September 1 to October 4. September 1 sangkod Oktubre 4. Iyo inian sa laong kay iyo an inaapod na season of creation celebration. Igbabaga kita kan dati man na inaapod na World Environment Month. Opo. Na usually pigigibot ta sa bulan na Hunyo. Apwera kaan igwa kita kay ning inaapod din na season of creation sa bulan na Septembre sagod Oktubre 4. So siguro nagnangala sa diba na tatagari may puwaki na sagod Oktubre 4. Opo. Pinagmarhay kaya na gani maging ang gani culminating activity niya itong pag-celebrate man kan feast day ni Saint Francis of Assisi na pinagbibintang patron kan ekolohiya. So, iyo kay ang patron kan ecology, susong sa tradisyon kan simbahan, kaya tamang-tama, October 4 ang sa iyang piyesta, kaya iping-abot dyan sa pitsang iyan sa celebration kan fiesta ni Saint Francis of Assisi. Opo. Ano po, Father Eric, ang nagbusol sa tuyang katolikong simbahan na po kaipuhan ta ini iselebrar na season of creation? Well, ang pinakadakulang rason, because we acknowledge the situation na ngunyan yaong kita sa sarong emergency situation. Okay. Pilmita ng nadadangog baga na igwang kita kan inaapod na climate change ngaya. But in reality, we are not only experiencing climate change, but we are actually in an emergency situation, climate emergency. Na kung di talaga kita maghiro, kaya mas darakulang trahedya ang pwedeng sa parunta. Lalo-lalo na kita digdi sa satuyang probinsya baga na very prone kita sa mga disasters. Kung daita masolusyonan ang problema o daita matanos ini mga salang practices o salang gibo o pang-abuso sa kalikasan, gari darakulang trahedya ang pwedeng sa parunta in the near future. Kaya ini sarong urgent call para sa gabos. Kaya iyon ang numero unong gari motibasyon kan simbahan sa selebrasyon na ini sa giraray sa pag-apod as in pagpagirumdum sa mga tao that we really have to act now. We really have to do something about this. Ninulita sa ining realidad sa rong dakulang threat o pagbabanta ang yaon sa atubang ta kundi talaga kita maghiro o magbaraklo.
Okay, Father. So, sinabi mo po kasi bago na threat, ano po, kumbaga, pag day kita nagbago, magiging threat ini sa satuya and then for our future generation. Ano po ang, Yes po. ano po, Father Eric, ang sa hiling mo na mga salanggibo kan tawo sa palibot na dapat nga to na mabago? Mga gawi-gawi ng mga tawo, especially. Yes, medyo dakul-dakul talaga, dakul-dakul talaga idig mga dakul-dakul ang mga pagkukulang tama ng God sa lalo-lalo na sa usapin na ini sa kalikasan o sa ecology. Pero ang kausa, ang kadaklan na beses, ang punot dulo kan mga problema sa ngunyan, hindi baga big-aapod tang greed, exploitation, disrespect, disconnection, and systematic degradation of the beauty and the richness of creation. Ngunyan ang mga tao dinhuli sa garidain ng pagduwa-duwa na magraot kan kalikasan. Garidain ng kulang na sa awareness ang tao sa pag-ataman kan kapalibutan. Maski baga ining arong kan simpleng pagtapok ki basura. Opo. Pirinaling na ang tamang pagtapok ki basura. Ang pagputol ki kahoy na daing pakundangan. Ang pag-abuso talaga ngunyan sa kalikasan, very evident na gabus kita nakakahiling ka iyan. And makamundo na oftentimes ining mga abuses na ini garidaraman ini kan irresponsible processes of development na kung sa intig atubang ta. Well, magayunon ko ta mga pagdangungon na like ang Legazpi halimbawa, nangyayari na sa to ining inaapod na rapid urbanization. Saan baga ining single man ki progreso ki sarong syudad o sarong lugar, pero nugad ang makamundo nugad na isa sacrifice talaga ang nature. Nugad nagkakaig makipag-aabuso sa kapalibutan na nugad and most of the time minabultada man sana sa sato. At uminagi bagang bagyo halimbawa itong Typhoon Rolly, dakul na naman so naging victim pa kan disasters. Ang ining mga darakulao na landslide and darakulao na pagbaha aramtaman na ninuli ini sa kapabayaan kan mga tao as in sa pag-aabuso baga sa kapalibutan ta. Okay po, Father. So, ang nahihiling tang agrangay kang kapalibutan, minsan, pigasabi na dahil man po sa kapabayaan ta bilang mga persona, ano po ang pwede gibuhon kang lambang miyembro kang pamilya tanganing mapangatamanan ang kapalibutan? Yes. Ang pinaka-enot susog sa pangapudan kunya kan selebrasyon na ini, itong magkaigwa talaga kihararom na awareness ang mga tao na ang kalikasan dapat irespeto ta. Awan taning tamang pagrespeto. Magayunon po ang tema kan sa tuyang celebration kan season of creation kunyan na taon. Ang tema ta, a home for all, renewing the oikos of God. Siguro mahapot ka mo kung ano ang kahulugan kan oikos. Yes po. Ang oikos, saro siyang Griegong tataramon. Greek word siya para sa earth community. Ang oikos, but sabihon, earth community, komunidad. As in, pagpapaginumdum kita kan season of creation, that every creature belongs to the earth community. So pag sinabing komunidad, ako sa napuros tao. Pag sinabing komunidad, kasabay diyan iba pang linalang ka Diyos. Opo. So bako sa ng tao dapat ang bigyan respeto ta. Ang ibang lalang ka Diyos dapat bigyan respeto taman because gabus kita, we belong to this community. And the entire community belongs to God. Ninulitas siya ang naglalang sa sato. Gabus kita hali sa iya. And all of us, we belong to God. Kaya, ini pong selebrasyon na ini, nagtatao ini sa satuya ng klaradong pagsabot kan inaapod na ecology
ang tataramon bagang ecology, pinita ng nasa sabatan. Pero nugad, nalilingwan tan tunay nakahulugan ka ini. Asin mo niya, pagpapasabot kita kan simbahan na ang ecology, this is the relationships of creatures between man, animals, plants, organisms, and minerals. So in other words, ang pag sinabing ecology, bakusan ng mga tinanom, bakusan ng mga hayop, bakusan ng salog o dagat, sagud ang tao kasabay sa inaapod na ecology. As in, ang relasyon ng tao sa ibang mga linalang, dakulaon ining bagay sa pagkabuhay ta because these relationships play a vital role in maintaining a balance, the balance of this common home. Igwadaan dapat kita mang balanse ang kinapan, as in, ang namamantinir ang balancing ini kung magayon ang relasyon kan tao sa iba pang linalang. Ining awareness na ini, dapat iyon ang enot na gusto kan simbahan na ipangapudan sa mga tao na kung gusto tang maiwasan ang grabing disasters, dapat maibalik na gerare itong inaapod bagang ecological balance. As in, magkakaigwanin ecological balance kung ang tao makaukod na makipagrelasyon giraray din marahay sa iba pang lalangkan Diyos. Sa mga kahoy, sa mga tinanom, sa salog na imbis na pagrauton dapat tiglilinigan ta, asin sa bilog na kapalibutan. Iyon ang saro sa magayuno na pangapunan kan simbahan na magkaigwanin awareness ang mga tao. Asin hari sa awareness na ini, all the rest, maarabot na sana. Tinulit na kung may awareness kita, mas mai-inspire kita na magtanom kikahoy. Kung may awareness kita, mas gaganahan kitang maglimpya kan kapalibutan ka. Kung igwana kita kihararom na awareness sa satuyang moral responsibility towards the environment, mas gaganahan kita, mas mag-i-inspire kita na dahil na makadagdag sa pollution na nagpaparagrabe, lalong-lalo na sa modernong panahon mo niya. Okay. So, Father Rex, ano po ang sa imong maipapayo, especially po sa mga heads kan pamilya? Kasi sa laog baga kang pamilya, composed ning magurang, mga aki. Yes. Ano po ang maipapayo nindo sa mga magurang na tangani na manurture an aki ninda about digdi po sa pagsunod or tanganing ma-maintain ang pinag-aapod na balanse na ecology? Yes. Iyo tabi kuya, magayunan yan nahapot mo. Kung edukasyon managad ang pag-uurulayan, dapat gabos ini magpuon sa laong kanarong mananggan. Opo. As in, ining sasabi kong awareness, secondary na sa nagayon ining mga kampanya kan simbahan. Because primarily, an awareness na ini dapat magtalubo talaga sa laong kanharong. Hindi bagang basic na arong mga tamang pagtapukan basura, ang pag-segregate kan basura, dapat talaga maukodan ini kan mga aki sa laong kanharong. Opo. Arong mga ang pagtanom, halimbawa, ang pagtanom kikahoy o ang pagtanom, ang value ka ini, dapat managad maukodan sa laong kanharong. Ang pagrespeto, ini bagang ugali or the value of respect na i-develop sa ugali kan mga aki, respeto sa kapwa, siring man respeto sa ibang lalangkan Diyos arong kan mga hayop, respeto siring man sa mga tinanom, respeto sa salog o sa katubigan. Ang gabos na ini dapat managad magpuon sa laong kanharong na aram ta kayang itukdo kan mga magurang sa mga kaakian. Minsan kaya baga Father, minsan ako personalmente nahihiling ko na may ayam, halimbawa may ayam sa palibot. Giga po kiaki. Yan, yun ang God. Once na nakakailing sindaning ayam,
sabi ta na bako sinda mga dog lover baga father. Ano po? Giga po yan Opo. kang aki for the sake na maghali sa hampangan ninda. Siguro ko, Yes I po. don't know kung sa ininda na ako aso ugaling arog po kayo. Siguro ko sa mga magurang natangadan po ninda, pwede pong mangyari pong arog kayo ito? Yes, yan ang mga cruelty baga sa Opo. mga animals lugar. Usually, siyempre, ang mga aki may natatangadan. Opo. Actually, just several days ago, nagbabiyahe ako from Bakakay Pasiring sa Legazpi. Igwa ko nakasunodan na sa rong kotse, na ako nakamotor ako. Kunyan, gani nagkakaraon sa pamilya sa laong kang kotse. Mhm. Ay nako sa mga plastic baga na linaugan gayon kan balo ninda. Opo. Ipaparatarapot sa sa luwas. Para susaro, tuminama sa helmet ko, sudak mo lang plastic. Na nakasunod ako sa kotse. Pag nag-inovertaken ko, paghiling ko sa laong, sarong pamilya mananggad. Sabi ko, makamundoon paghilingon, na kuta na maidukar sa mga ati kan magurang. Pero ito sa nang pagtapos sa luwas, kan sa bintana, kan plastic, kan basura, imbis na makaukod makakitama sa mga aki, sala ko sunao ko sa magurang. Iyon ang pagsasabi ko ng mga basic kuta na dapat talaga sa harong pasana mamuklat na ang mga aki sa tamang gibo o sa tamang pag-uugali. Ayo Father Eric, saro yan geared sa dapat mabaago gayud ano kang ugali ta pag day kinakahiling sa kaibarabad ang basura. Di ba? Ito na nga. Iyon ang God. Bata ba kita, yun daw yan ang number sa numero unong problema talaga baga ang basura. Opo. Sabi ko, no arin daw makaukod. And ang makangalas nga ni dyan, ang mga Pilipino, pag nakakaduman sa ibang lugar, lalo sa ibang nasyon baga, na-appreciate naman ang kalinigan. Iyo po. Yes. Kung yaw kita sa ibang nasyon, nakikisama man kita, takot man kita magtapupot sa insa-insa na. Ipikatabog taman sa tamang basurahan ang sa tuyang basura. Pero pag yaw ka sa Pilipinas, nari kitang pakundangan, magtapog sa nakunsain. Yes. So sabi ko, natataarog kayo. Sumut sabihin, kaya taman pala na magibog kitama, pero pag yaw lugod kita rin sa tuyang nasyon, kulangon ang pagmakulog ta sa saliring kapalibutan. Mhm. Siguro kung natakot naman, Father, baka may death penalty sa ibang lugar. Digdi sa to, wara. Ayun, Diba? kaya nagigilibo, Tapos siguro ko, Father, nasusupog sinda na ay ang mga Pilipino ngaya nagtatapok ni basura kung sain-sain. Sara, takot sinda na mahiling kan ibang lahi. Pero digdi sa satuya, kung sain lugod kita naka-star, kung sain kita inaki, nagdakula, duman lugod kita, nagiging, sabi nga ni, nagiging bagla daan. Barabad duman, barabad digdi. Yes. Opo. So magayonon po, Father, ining ining celebration takan season of creation. Yes, Na mag-create ning awareness para sa gabos na tao, especially sa mga magurang. Sabi nga ni Father Kasubago, dapat na sa pamilya mismo magpuon ang paggalang sa gabos na bagay na yaon sa satuyang palibot. Correct. Opo. And huro halaba and sobra sa sarong bulan ang celebration kay ni Father Eric na Season of Yes, Creation. Kamusta po ang mga nakalinyada? Igwa po bang mga nakalinyadang programa ang Diocese kang Legazpi? Yes. Puon po kan ang unya na aldaw sangkod sa Oktubre 4, nagkapir ang mga programs an sa tuyang gigibuhon sa laong kan diocese. An enot, igwa kita kipig create na special liturgy for the celebration kan Season of Creation. Sa mga parokya, sarong misa ang kada Domingo sa gabos na mga parokya, mapili ang parokya kung ari na misa ninda na kung saan ang gagamito na liturhiya itong liturgy for the Season of Creation. May special liturgy design para sa pag-celebrate kan misa sa pag-celebrar ka ining okasyon na ining Season of Creation.
So every Sunday sa gabos na mga parokya igwak yan kimisa para sa selebrasyon na ini. So a special liturgy, may mga innovation na ginimo para sa selebrasyon na ini. So yun yan ang enot. Duro Domingo, igwang liturgical celebration na kung sa dyan sa litlaong liturhiya, dyan sa giraray madadangong kan mga tao ang pangapudan ni Pope Francis manunungod sa pag-ataman niyato kan kalikasan. So yan ang enot. Ikadua, sa maabot po na September 18, September 18, magkakaigwan nin diocesan tree planting. Okay. Papartisiparan ini kan gabos na mga parokya sa buong diocese. Ang kada parokya mapadara ki at least 2 o 3 na representante. Ang gabos na mga mapartisipar mataranom duman sa kibumbungan ginubatan sa laog kang Laudato Si Farm na pig-develop kan sa tuyang lokal na simbahan. Igwa kita duman na farm sa ginubatan asin duman mataranom. It is a diocesan tree planting activity sa gigibuhon ang sa September 18. Asin siring man sa mga parokya, sa lambang parokya, ang mga parokya magkakaigwaning kanya-kanyang mga parish initiatives na kung saan ma-create man sindaki mga parish activities na nganing ma-celebrate man nga ining season of creation. Ang iba sa inda magkakaigwanin coastal, river, or canal clean-up drive. Ang ibang mga parokya, tree planting man giraray. Asin ang iba pang clean and green activities na papapagplanuhan ninda. Ining mga parish activities na ini, gigibuhon ini synchronized sa Rabay sa October 2, alas 8 aga. October 2. Sa Rabay ang gamos na mga parokya na magibukan mga activities na in line with the celebration of season of creation. So, aniba clean up drive, aniba tree planting, aniba may sarili sindang pinagplano man na kanya-kanyang innovation sa pag-celebrate kainin sa tong aktibidad. Ngunyan, sa siring man, kadakol na mga parokya ang nagplano na magkaigwaman ki every Saturday na pagpangajikan Santo Rosario, na bit-bit ang intensyon asin pagkimaherak sa mahal na Diyos na ilikay kita sa mga trahedya na sa kadaklan na beses minagikan sa iningani, sa kapabayaan kan mga tao asin pag-abuso sa tuyang kapalibutan. Asin sa October 4 na iyoan magkakaigwanin gani closing activity apwera kan so misa liwat para sa season of creation, magkakaigwanin blessing of pets siring sa nakaugalian baga sa piyesta ni St. Francis of Assisi. Iimbitaran so may mga atama na hayop bibindisyonan sa mga parokya, sa mga simbahan, sa laungkan misa. Kaya Jenny and Kuya A, kunigwa kamong ataman na mga cute na ido or ikos or kanding, pwede nindong darahon sa simbahan as in mapabindisyonan sa October 4 sa celebration kan feast day ni St. Francis of Assisi. Wow. Opo, mga magayunan po, Father Eric, ang programa kang diocese para sa pagselebrar ta kaining season of creation, and talaga pong dakulang tabang ini na mapangatamanan ta ang sa tuyang kapalibutan. Diba? Day na po kami ning kahaputan, Father Eric, unless igwa ka pa po ning gustong ipaabot sa tuyang mga parantabay, go ahead po. Okay, enot po, salamat po nun po kaining kaining pagkakataon na naimbita na nindo ako digdi anungod sa pagtukar kaining
manunugod sa celebration takan season of creation. So sa liwat po sa gabos ng mga nagdadamong sa sato as nag-aantabay sa satuya sa ngunyan. So sa ngunyan pong taon na celebration takan season of creation, nagpuo na naman po kita. Pinuunan tayo ni ngunyan na aldaw September 1, matapos kita sa October 4. Again sa Giraray, pinapagirumdum kita kan sa tuyang simbahan, gikan sa pangapudan kan sa tuyang Santo Papa, na ang sa tuyang kapalibutan, the earth is our common home. The earth is the home of all creatures. The earth is our home. Iniday ta pagrauton at amanon ta, kamutan ta, ang kapalibutan, ninulita iyo niyan, istaran tagabos. Diyos maray na hapon tabi sa inyo. Thank you so much, Father Eric. Mabalos, Father Eric. Salamaton pong maray. Yes po. Okay, sige po. Yan po mga parantamay. Si Reverend Father Eric Martiliano, ang Executive Director kang Social Action Center kang Diocese of Legazpi. Yes, the earth is our common home. Magayunan, partner. Mamuya ka daw, partner, na ang arong mo. Rarauton man sa nakan mga naka-star sa laog kan harong. Of course, Diba? So atamanon taan sa tuyang palibot. Opo. Okay, so that's why we have this Season of Creation. Okay, sabi mo na didi kang parantabay ta si 5052. God created human as with natural and original living condition. Human created vaccine to have an artificial living conditions. God is nature, not an artificials. Okay? And sabi pa digdi, actualmente part of that future in here now, even in our disrespect to God's creation, only that He can make it out of deviation, arog kan vengeance niya kay Saint Saul, persecutor of believers into Saint Paul. Okay? So yan na mga reaction kan sa to yung mga paraan tabay sabi pa ni 634. Maugmahon po ako na natawanan kami ning paliwanag manunungod sa selebrasyon na arong kayenta. Bibihira man po na matawan ng impormasyon lalo na po ngunyan ang mga jóvenes. Yung mananggad partner, sabi nga ni, dakulang parte ngunyan ang mga jóvenes na talagang makatabang sa pag-ataman sa tuyang kapalibutan. And of course, sabi nga ni Father Eric, talagang mapon iyan sa laog kang harong.